Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, hari ni kito mari di mano? Mari di Jabak ni. Kito mari jale jauh, mari sapa Jabak Selo. Yo ado gapo? Gegiak. Gegiak te apo tu? Gegiak te ngai ike. Ha, gegiak te ni ado setahun sekali. Ha, tu budok-budok buleh kiro tu. Gegiak te ni ado setahun sekali. Ha, gegiak te yo biaso mano, lagu mano. Ha, mari nok yak caro-caro dio. Caro dio keno ado duit 150 kok. Lepah tu satu bao ngai. Apo dio ado duo bao ngai ke? 150, 150, jadi 300. Ha, satu bao ngai ni buleh gapo, hargo duit 150 kok. Masuk pitu. Apobilo masuk pitu, kito buleh ngai. Ngai buleh hargo mano? Buleh hargo tu. Ha, kalu kito ngai pana, kito buleh banyok, ha, buleh kito. Lepah tu yo badu pulok. Apo dio buleh ike hok besa. Ha, sebenarnyo yo buleh ike hok besa, yo buleh hadiah. Ha, buleh hadiah gapo? Buleh hadiah kipah angin satu. Ha, ore hok buleh ike hok besa. Ha, dale gegiak te ni. Ha, nok yak labo denge labo. Lana ni. Ha, tok kiro mudo, tok kiro tuo, tok kiro haluh, tok kiro kecik, tok kiro jate, tok kiro tino. Dio ado bao ngai. Dio raso nok gi, dio minat. Gi selalu. Tengok kawasan sini. Ramai. ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลาที่บ้านตาตอ ตำบลสะโล วันนี้มาตกปลาครับ เปิดบ่อ 550 ครับ วันนี้ได้แค่ตัวเดียว ปลาไป 2 ชั่วโมง Memanglah yo kato buleh belako hok gi mari. Oh. Hok gi wak gegiak buleh belako. Sikik banyok, seko duo, ike gapo tu. Ado ike pelani hite, ado ike sewai, ado ike seli, ike kuih, ike we, ado belako. Kito gi tengok. Ha, kito pakak gi tengok sekali belako ni, tengok. Ha, ramai. Oh, budak, budak. Ha, kito pakak gi tengok sekali belako tengok. Bek โทรทัศน์ mok. Oh, gapo suasano. Bek โทรทัศน์. Ju sini biaso mano, bek mano. Lagi tengok lagi. Ikuti bersamo selalu. Okey. Okey. Ingat nah, ingat mato nah. Saja, saja. Aluh tak apo kat aku ni. Lana ni. Kepo be? Lami. สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลาที่บ้านตาตอ ตำบลสะโล อำเภอแม่สอด วันนี้มาตกปลาครับ เปิดบ่อ ค่าบัตรก็ 150 ครับ วันนี้ได้แค่ตัวเดียว ปลาไป 2 ชั่วโมง Oh. Yo, yo, gi palu lagi. Ada buku gambar dengan ni. Buku atu lah. Nganggur mana ni? Bek โทรทัศน์ mok. Bek โทรทัศน์.